Үтүө күн буолуохтун эһиги аһаҕастык диэн подкаст биэрини көрөҕүт. Бүгүн студиябытыгар кэллэ урбаанньыт уонна итэҕэли тарҕатааччы сис уола Дохсун Үөдүгэй. Дохсун дорообо. Үтүө күннэн Макс. Оттон бүгүн кэпсэтэр кэпсэтиибит дьиэ кэргэҥҥэ оҕо оруола, онуттан атын даҕаны хайысхалары таарыйан ааһыахпыт. Оттон бастаан ааккыттан хаҕалыахха ча. Бу дьэ эн мин эйин уруккуттан билэр буолаам дии. Уонна эн аатыҥ Эдуард диэн этэ омуктуу курдук ааппаллаах дии да. Онон дьэ бу тоҕо эн хахалы ааты ыларга хананнын уонна оттон хим биир туохха кимиэхэ эрэ олоҕураҥҥын маннык аатыллаҕын дии. Тоннук бу. Туох диэххэ Бастатан туран, Сайыынаҕа итэҕэл уһуйааннарын дьиэтим. Тиккириһин чэбиэс сыллаах этэ, онно хайдар оччолорго били күрэхтэһиилэргэ сылдьар этим. Онно сылдьаммын омуктар омуктуу ааттаахтар биһи буоллаҕына иннэ-кэннэ биллибэт эмиэ Ваня, Петя, Маша буола сылдьыбыт диэбит курдук. Ону хайда эрэ оннук буолуохтаах эбит диэн испэр таайа саныыр этим. Бэйэбит ааттаах омуктар буоллахпыт дии. Туспа итэҕэллээх. Уонна ол туоххай сылдьан бараммын аат көрдөөнөн барбытым. Дохсун диэн ааты миэхэ Ксенофонт Дмитриевич Уткин иҥэрбитэ. Чугастык билэр этим. Ойоҕум научнай руководителэ ол иһин анал түһэр этим. Инньэ гынан бэйэм билбэт да тылым этим. Нууччалаах үөрэммитим бэйэм. Ото били окошканнан посмотрелара диэбит курдук кэпсэтэр этим. Онтон Дохсун диэн тылы дьиэбэр тиийэммин тылдьытынан көрбүтүм иһин бассар эбит. Онтон ордук киирбэт эбит, миэ киирбэт диэбитэ. Онтон Үөдүгэй диэн буоллаҕына мин Үөһээ Бүлүүбүн. Үөдүгэй диэн Үөһээ Бүлүү, өбүгэлэрим бары Үөдүгэйдэр. Ол эбэтэр былыр Үөдүгэй диэн биистэр кэлэннэр итини олохсуйаннар ол ааттаммыт. Үөдүгэй улууһа, Үөдүгэй нэһилиэгэ Үөһээ Бүлүүн кэлин ааттаммыт. Төрүт Үөдүгэй диэн ааттаах, дьиҥэ. Ол иһин өбүгэм аатын оннук ылыммытым уонна аҕам аатын чэ өр хайаан бараммын тугунан төлкөһүтүнэн сиэр-туом оҥотторон хайаан иһин чэ талан сис уола сис дьоннор бааллар эбит өбүгэлэргэр сис уола буол диэн буолта. Ону тутатына сөбүлээн баран мен оннук хайаабытым. Баран ылыммытым уонна туохпун барытын оҥотторбутум пааспарбын иһин. Оттон холобур аат уларыттаххына сорохтор хайыыллар дии, атыҥырыыллар дии аат уларытыытыттан. Тоҕо эрэ олоҕум уларыйыы, хайыы диэннэр. Онтон билбэппин тус миэхэ холобура аатым уларыйаат Ото мин эрдэ дохсун өдүгэ диэн эрдэ ылыммытым. Ол били аҕам аатыттан иннэһэртаам дии. Ну биэс хас сыл буолла быһылаахаҥа уларыппытым. Ол иһин туох диэн ол уларыы баҕата кэллэҕэ дьол тухары. Онтон ол аҕам аатын уларытаат хайдах хасса суох буолаат туохтан эрэ босхоломмут курдук буолан хаалтым. Туора тута сылдьыбытыттан били Эрэл үөскэтэ да? Хо эрэл буотах. Туох эрэ маннык куппун тута сылдьыбыттан босхоломмут курдук буолбутум уонна итэҕэлгиин үлэлээн киирэн барбытым хасса суох. Онно дьэ аатым эмиэ хайдара туора тута баттата сылдьыбыппын дуу дии саныыбын. Кырдьык оннук быһыылаах. Тоҕо диэтэххэ оҕолорбун эмиэ оннук аататта аһахалы суруттардаҕым кэлин. Ону уолум холобура икки сыл устата мастер норматын толордо кикбоксиҥҥа. Быйыл финалистаабыта Россияҕа. Онон хайдара аата көмөлөһөр дии саныыбын үрдээҕин. Кыра уолум отличник, уон үстээх. Кини спортсмен буолбатах, гынан баран били киһи дьоҕурун көрүөхтээх буоллаҕын дии. Ол иһин хаайа сатаабаппын, ата дьарыктанар иһин биирдэ дьарыкка. Бэйэҥ оттон эмиэ бэйэҥ кэмҥэр кикбоксингынан утумнаахтык дьарыктанар күүстээх. Кикбоксингынан наһаа күүскэ буотах. Мин панкратионунан дьарыктанаадьыбытым. Панкратион. Биир кэм аҕыйах сыл күүскэ дьарыктанаадьыбытым Россия тиийэ киирсэ сылдьыбытым аха. Манна чемпионнуу сылдьыбытым мин. Хойутаан хаҕалаабытым мин. 34 иин ити 34-35 саастарбар. 35 саас бүппүтүм. Ол иһин били халгыы бара сатаабатаҕым. Сааһыран баран туохпунуй. Хин баҕа санаабын хиттэҕим дии. Оҕо сылдьан мин хин хайдара чемпион буолуохпун баҕарар диэн этим онтон. Онтуом ити 34 туолбута иһин биир. Онон кырдьык киһи ыра санаата көмөлөһөр эбит. Аны мечтайдаан дииллэрэ ити хэп ыра санаа диэн ахалыы. Туох ыра санаа сыал-сорук туруорутах буолаан. Туган били искэр тутаһа дьыбытын хин би туолар эбит. Хаһан эрэ да буоллар биир. Онон Ото уонна бэйэҥ да билбэккинэн онтуккар талаһа дьэр булаан. Талаһаҕын Аата иһин туора халыйа сатаабытым кынам хайдара тардан ылбыта дьылҕа хаан. Хин биир. Сааһырды минньэн өйдүүр буллаҕым дии онно ол кэмҥэ Панаев туолуну билсибитим. Залга дьартыныха спарринг партнер буол диэбитэ, онтон отой үчүгэй эбиккин диэн буолта, чоннук киирэн бара турбута. Ити курдук. Чотто хайысхабытыгар киэриэххэ, кэпсэтиибит хайысхабытыгар оттон билигин Аат уларытааһын диэн ити дьиэтиннэ омуктар ити ол күрэхтэһиилэргэ дьиэмит омуктары көрөбүн буоллаҕа дии. Бэлэрэ итэҕэллээхтэр. Бэлэр ааттаахтар-суоллаахтар, арай биһиэр оннук дьон даллаарыннаах дьыбыт кэннилэриттэн. Иһин биир алтыһыбыт уолаттаргыт байыас уолаттаргыт Онон туол кинилэр халыйан хаалла сэркиптэри үҥэн кии таххаллар хайыылар иин булла. Биһи буолла онно сылдьыбыт. Онно биһи бэйэбит итэҕэллээх буоллахпыт диэн мин эмиэ хайыыр буоллаҕым. Ону хата ол дьылҕабар махтанабын. Сайына иһин көстүбүтүгэр орууну ол түгэҥҥэ таба сылдьан хаалбыппыттан хас да курс сылдьыбыппыт. Эмиэ ойохпуна. Дьэ уонна кэпсэптиитигэр киириэххэйиҥ, ол курдук дьэ оттон кэнники кэмҥэ отто аҕа оруола отто билигин аҕа түмсүүлэрэ боҕо тэриллэллэр, хайыллар, ол инниттэн биллэн турар аҕа оруола хайдах эрэ түспүт курдук этэ дии дьиэ кэргэҥҥэ сүрүннээн дьахтар күүһүрдэ диэн буолар, сорохтор оттон булааччы-талааччы аны дьахтарыҥ буолан хаалар, миэстэлэрин атастаспыт курдук буолан хаалар, ол иһин хайдах эрэ били аҕа оруола хайдах эрэ дьиэ кэргэҥҥэ уонна дьиэ аҕа дьиэтигэр наар көстүбэт буолаай. Куруук хуох, үлэтиэр сылдьар, ол иһин били хайдах эрэ дьиэ кэргэнин оҕолорун иитиигэ кыттыспат курдук буолан хаалар. Эн санааҕар оттон билигин хайдаҕый уонна оттон эн бэйэҥ холобургар хайдах көрөҕүнүй маны? Мин ити өрүтү үөрэппитим, дириҥник үөрэппитим. Итини үөрэтэр дьонун кинигэлэрин бөҕөтө аахпытым, хайаабытым. Онон бэйэм көрүүлээхпин туһунан ону элбэх дьон сөбүлэспэт. Эр киһини дьахтар оҥорор. Ийэ, ойоҕо, ол ону умнубуппут. Билиҥҥи дьахтарыҥ буоллаҕына эр киһини кынаттаабат буолан хаалбыт уол оҕону. Ону инньэ гынан бэйэтигэр били эрэлэ суох дьоннор үөскүүллэр. Ону чоҕо аҕа кыттыбат да ол оҕо иитээһинэ дииллэр. Ону маннык этиэхпин баҕарабын. Итиннэ оҕо оччолорго холобура 8-9 саас буолачча билигин 11-12 диэри иһин биирин ийэтиэри буонан маһдьар аныгы үйэҕэ. Онтон дьаҕатын илиитэ киирэр. Холобур ону ити кэмҥэ аҕаны аҕаларын ийэлэрэ ытыктаабат буоллаҕына өрө туппат буоллаҕына, бу оҕо эмиэ аҕатын хапсыйа сылдьар буолан хаалар. Кыыс даҕаны, уол даҕаны. Онон бу үчүгэй да киһи буоллаҕына, дьайар кыах буолар. Ээ, биһиэхэ маннык диэн. Тоҕо? Тоҕо хайа ийэлэрэ оннук гына ааспыт. Бэйэтэ эмиэ оннук сыыһа иитиллибит. Ийэлэрэ туппатах аҕаларын биитэр били аҕата иһэр буолуон һэ, дьоннук маннык элбэх ботуга. Инньэ гынан эр киһини били хаҥа айаҕын арыйан истэ хаба эһэллэр диэбит курдук. Онон онно эбии ити экономикабыт хаччы кырымчыга оннук манна хокуон баттала диэбит курдук наар дьахтар өттүгэр баар буолан хаалбыт. Чэ элбэх итиннэ. Инньэ гынан ити эр киһи уол оҕото билин хүтэн эрэр харамайгы киирдэ. Онон холобура дьахтар аймах өйдөнөн, билин лаппа өйдөммүттэрэ. Холобура аҕыйах ити 2-3 сыллааҕы итинник диэтэхпинэ отой бөлөхтөргө иһин туох баҕата буолааччы дьэ. Эн хайдах буолаҕын диэн диэбит курдук. Билигин хата иһин өйдөммүттэрэ. Оннук иһин наһаа хаҥарааччы аҕайаабыт. Били төрдүн эттэҕим дии. Иһин биллэн турар ол уһулуччу киһи диэн эр дьоннордаан иһин биир иһэр аһыыр киһи баар баа буоллаҕа дии. Ойоҕун кырбыыр, хайыыр, чыл. Хайда наар дьахтар эрэ буйурдаах курдук буолуой курдук кыламааммыт төрдүтэ иһитиннэ сытар. Көлүөнэттэн көлүөнэҕэ маны сүһүөхтэн сүһүөххэ сыыһа иитии бара турар. Онтон холобур биһи ыллам олоҥхо номоххо ылламмыт эбээлэрбитин көрүөх холобура. Кинини хаһан да эрдэрин хайаабаттар. Дьүрү таҥаһын үрдүгэр бэйэлэрин таҥастарын диабаттар. Былыр оннук бобуулаах аты булла сиэр-туом быһыытынан. Дьигинэ билигин оннук эмиэ. Дьахтар эр киһи таҥаһын үрдүгэр таҥаһын уруохтаах. Адьаһын ону өйдөөбүт ийэ наар кынаттыыр, өйүүр ийин буоллаҕына, аты ти маннык ыллын да кэлэ албат ити ханта тиэххэ хэби. Дьэ тыл тыл бөлөхтөр имэбэ баарбын. Ону таптал диэн тылы оһохто сөбүлээбэттэр. Ону ти сайыны үрдүгү таптал диир этэ. Чэ мин маннык диэн тылбааска кэллим. Ыраас, истиҥ иһирэх сыһыан. Таҥара истиҥ иһирэх сыһыанынан киһи дьоҥҥо сыһыанныахтаах. Тайыны өйдүкү таптал диир. Ол оннук эрэ киһиэхэ баар буоллаҕына ити хатанар эбит. Онон кимиҥ эрэри эмиэ ийэ, аҕа истиҥ сыһыана бу оҕону оннук гынан иитэн таһар. Ол иһин биһи оҕолорбутугар оннук сыһыаннаһаатыбыт. Ытыктаан атас доҕор курдук улааттарым. Хаһан даҕаны ыт хаһан да буолуо кэлин өйдөннөҕүм дии. Урут кэтэххин биэрэллэр этэ, кистээбэппин. Ээ, онто билигин оннук гыммаппын. Anta билигин кэтэххэ бэйэм биэриэхтэрин сөп, биирим маастар дии. Омуннаан эттэххэ диэбит курдук. Онон хаддара били ытыктаан атас доҕор курдук ордук хайыыбыт, сыһыаннаһабыт. Оннуттан ийэбит эмиэ оннук, ону оҕоһор тахтанана хайаан даҕаны саха тылынан кэпсэтэбит диэммит дьиэбит иһигэр өйдөөбүппүт маннык бу тенденция баран эрэрин. Ол иһин биир киэһэ атах тэпсэн олорон кэпсэттэхпит дьэ олорбут сахалыы диэбит диэн. Онон биһи дьиэбитигэр бобуулаах ата сахалыы хаҥарар. Мин бардахпына биирдиэн эрэ хаҥараллар. Мин бобобун буллаа дии. Онно айыы төрөрүнэллэр, сахалыы уһуйааннарга сылдьыбыттара. Инньэ гынан иһин дьоллоох киһинэн ааҕынабын бэйэбин. Саха хаҥатын быыһыгар утуйабын, саха хаҥатын быыһыгар уһуктабын. Эп телефоннары иннинэ отой хойут хэлэспэлэрин диэхтээхпин. Төрдүс, үһүс кылааһы бүтэрбиттэрин кэннин ылан биэрбиппит. Итиннэ миэхэтэр бу наһаа убамматахтара хойуту биэрбиппит. Онно туох кистэлэҥ кэлтэ хитгэ туохха дьаһатыыбын уолаттар аты уолаттар хайаан да дьахтааттар диэн. Хастарыттан холобур дьаһадьыыккыный? Это арый долаптар. Холобур дьон куоттаран кэбиһэр буоллаайы холобур. Куоттараллар. Кыра даҕаны дьаһадьыктаахын дииллэр дии. Оччо били буолуохтааҕын курдук ылынар уолоҕо холобур. Мин аҕабын кытта сылдьыахтаахпын буолуохтааҕын курдук ылынар Ох, дииллэр. меннара наһан ботахча хеттелериттэн иин быһылаах. Аҕыстарыттан Аа хеттелериттэн. бу ити ааҕар ити ааҕыттан дьаһдьыахтаахын дииллэр. Ону холобура итинникке холобура ийэлэр наһаа түбү дииллэр оҕолорун. Излишняя опека диэн. Тоҥуо, хайы, көрүөҥ хуола. Холобура аҕата холор тахан хааргын күттиир буолла. Ону ийэтэ холобура тоһодьо тымныы бэйэм тахан күддьүөмүн диэбит курдук иин. Хайда оҕоҕун бачча тымныыга таһаарҕан диэн. Ото биһини доҕорон диэбэттэр да оҕортахпытына. Оннук ба. Мас муус таһан үлэҕин оҥорбоккоҕун таһдьа оонньуу таххыбаккын диэбит курдук. Ото кырадахыт ойууга дьэр булааньан. Оннук курдук ойууга бэйэ баҕабыт саабын хүктүм эрэ тиэргэн ойдум эрэ барар этим. Былыр оччолорго оннук буолар этэ. Ким да кыһаллабат. Кыһын наһаа былыр диэтин оччолорго диэххэ. Бары да оннук улааттахпыт дии. Арыгааккым оҕото ти сыыһа эбит санаатахха эмиэ. Төһөлөөх элбэх туох да буруйа суох чыычааҕы моҕотойу тииҥи өлөр буолуо. Ити сыыһа буолан наадах. Билиҥҥи оҕолорун бутаттах хата. Оҕо ата оҕо буолаа. Ону пока улаханнык өйдүү илик буолахпыт. Оччолорго билбэппит аха. Билин өйдөөтөхпүт сыыһатын холобур. Оҕо баран мин оҕолорбор ону ол сыыһаны өйдөтөбүн холобура. Ону мээнэ харамайы хайаабаттар. Биһи курдук. Булкал кэйдэ дьаан. Атын наһаа булчут ботахпын кынам отеһин онно онно биирдэмитэ бара барарбар илдьэ барабын биитэр эһээлээҕэ онно быраатым мин илдьэ сылдьара кэм кэм буолу буолу. Ото ти муҥхаҕа оннук маннык ити наар сылдьабыт той да хана оҕолорум туохха үөрэнэллэр айыы кыһатыгар онно эмиэ биир аҕа түмсүүтүн биир көхтөөх кыттааччытыбын. Онон хайаан да муҥхаҕа сылдьабыт буһуохтаах хатыахтаах уол оҕо. Оннук иитэбит үксүн. Ол аата дьиэ кэргэн бэйэтэ итини өйдөөн хайыахтаахты, туох эмэ эмиэ атын үлэ барыахтаах дуу, Оҕо тугу кутун ааҕыахтаах. Холо киһи барыта оннук тиийэн кэлбэт буолаайы холобурбут да. Сыыһар элбэх, оннуттан аҕа эмиэ иһин биир иһигэр санаатыгар холобур хэпкэ иитэһэддьэбин диэн Антон токуйдуу буолаа. дьиҥэ бэйэ холобурунан эбит анаһанаатахха. Эппиккэ дылайан табаах уобуһа дьаҥҥын тоойуон табаахтаама диэтэххинэ өйдөммөт буоллаа. Бэйэҥ эмиэ табаахтыы уохтааххын, арыгылыы уохтааххын диэбит курдук. Куһаҕанын билэр буолла дии. Абааһы маннык эттэххэ. Оччоҕуна холобура оҕоҥ эмиэ хайаабат. Ылыныа уохтаах диэххэ дуу оннук. Холобур, эмиэ били туохтан да дьаҕайбакка ылсан, сүүрэн-көтөн били бу бизнес да буоллун, туох да буоллун, үлэ да буоллун киирэн иһэргин көрөр буола уолуҥ эмиэ оннук, оҕоҥ эмиэ оннук буолар эмиэ иһин биир туохтан да хааллыбат буолар. Тэҥҥэ дьаһа дьабыннана кырдьык үлэлиирбэр кэтэх дьиэ олорор буоламмыт иһин биир ону маны уһанарбар хайыырбар иһин уол уолаттарбын иһин битакайабын тэҥҥэ үлэлэһэллэр барытыгар. Үөрэтэ сатыыбын. Оттон холобур, Кыыһы иитиэхтээх, уолу аҕа иитиэхтээх диэн сөбүлэһэҕин дуу эбэтэр иккиэн араа-бараа сылдьан? Бииргэ иитэллэр баһын биир. Хайдаттаҕына. Ону итиннэ эмиэ мөккүөһэбит холобур эр киһи тутуохтаах ойоҕун ойоҕу истиэхтээх диэбит курдук. Оннук диэн суох дьигинэ. Тэҥнэр бу айылҕаттан. Тэҥнэр, он дьахтар даҕаны эр киһи тэҥнэр, кыыс да уол да тэҥнэр дьигинэ. Ол гынан баран биһи айылҕабыт атын буолла. Уол атын айылҕалаах, кыыс атын айылҕалаах. Билигин ону билиммэт буолан хааллылар. Ол онтон алдьаныы таххар. Эр киһиттэн бас-көс киһи буолуохтаах. Айылҕаттан хуруллан кэллэҕэ, ол иһин эр киһи. Ону дьэ били ахталлар, дьэ били кыргыттар били тэҥҥэ аахса сатаан, хайыы сатаан. Ити ити эмиэ иитиибит суох итэҕэл эмиэ оҕоттон таххар ити. Дьигинэ итини маны билэр буолтан тоҕо орооһо хайыһатахтаахтар холобура бу. Билигин эриттэн кыаҕын барытын ылайаллар ойохтор. Уол оҕото эрдэҕиттэн ылан аһаллар. Дэҥҥэ көстөр ватсапка кэлэр ди кырбыы-кырбыы уолаттарын уруок аахтараллар хайыылары. Ити бээлэри ийэлэри бээлэри тоһуталлар. Кэлин уонна кыыс курдук буоллулар дииллэр. Оннук көстүү буолуохтаах. Төһөтө да кыратын иһин биир уол уолга тыктабыл баар буолуохтаах. Кыргыттар иннилэригэр иһин биир бу кыыһы истибэккэ уолу истэ. Хаамый кыралара да буоллун бу уол. Иһин биир бу уол эппитинэн барыахтаах. Итинник былыр-былыргыттан инник иитэллэр оҕолору. Омуктарга ол билин да бар холобура. Ти мусульманнарга иһин. Хахаларга буллар дьэ били тэҥнэһэ хатааннар, өрө бара хатааннар. Кэлин оло ойох эр тахар хаастарыгар Били эр киһини отойдук таба буолан хаалаллар. Это көрө-көрө абааһы көрөрдө буолуохтарын эбит. Оннук иитиллибиттэрэ мааны аҕаҥ курдук били холобур уол оҕо аҕата бараал араҕыстаҕа дии ийэлэрэ холобур. Аҕаҥ курдук сүрэҕэс инде баҕайы диэбит курдук онно ийэнэн тордук буолуо дуо диэбит курдук ити үрдээн оҕону алдьатар ити. Таннарытын холобур кимнин киинэ баарыта башкирскай дочери диэн быһылаах этэ. Херик эмиэ херия баран хаалаллар. Дьоннор кып-кыра оҕону улааталлар онно аҕата куруук хайдах курдук үчүгэйин кэпсээн таххаллар. Иннэ гынан бу уолаттар отой аҕаларын курдук буолуохтарын баҕаллар. Өлбүт аҕаларын курдук холобура. Оннук итиллиэхтээх бу дьиҥэ. Биһиэхэ буоллаҕына били эрдэрин акаары диэбитин уһуннараллар диэбиккэ дылы хас эдэттэн. Ол дьиэтигэр акаары буола сылдьар киһи дьиэтин таһыгар тугу итиһиэ суох буоллаҕа дьэ. Ол иһин ити туох эрэхтээх итинтэ билин өйдөөн эрэллэр. Кыыһы холобура оҕо сааһыттан бырыыгы буоларга бэлэмнииллэр тас астыырга, таҥас тигэргэ, хайыырга, хуйарга-хоторго барытын отой кэбис тоойум эриҥ дьонуттан хириллиэҥ, эргиттэн хириллиэҥ оннук итэллэр этэ бу былыр холобура. Билиҥҥи ийэлэр буолан да эриҥ муннугун эргин туттатына муннугун буллараар диэбитинэн алҕаан ыыталлар бу ийэлэр. Иэдээн дии. Баай буолуохтаах. Ол иһин билигин арахсыы бара турар. Ол баай буолуохтаах диэн эмиэ онтуйун хас төрүттээх буоллаҕа дии. Баай буоларыҥ чэпчэки олох үөрэммитиҥ иһигэр халтай буолар бу үксүгэр. Итиннэ бүтүн система үлэлиир. Холобура, ону политиканан иһин хайаабаппыт буоллаа дии. Кынан бары итинник араартааһыҥҥа бүтүн туох матрица үлэлии турар дьиҥинэ. Ити Голливуд тан ойуулуктан хагалаан ити барыта СМИ туох барыта оннукка киһи хайытааһыныгар кыыс уол ыккардыгар эр киһи дьахтар ыккардыгар бырааттыылар ыккардыларыгар омуктар ыккардылар ытаһа саайан иһэллэр итинник разделяй властвуй онон туһананнар холобура ол иһин киһи ырдыгынан халайтарыахтаах ити таҥара ыраас истиҥ иһирэх иэйиитинэн Туохха барытын хаалтарыттааххын. Ымсыы, обот, оннук маннык уордайыы, хомойуу, ытааһын, соҥооһун. Ити барыта били аныгы эзотерика тэринэн намыһах таһым дииллэр. Тэтим. Оны үрдүк тэтим. Дьол, үөрүү-көтүү, ытыктабыл, киһи киһиэхэ үчүгэй сыһыана, көмө, ити үрдүк тэтимнээх буолар барыта. Ол иһин биһи билигин үрдүгүнэн, дьолунан хал эттэрэхтаахпыт. Сарсыардаттан ото бэйэбитин оннук турукка киллэрэ-киллэрэбит сылдьыахтаахпыт. Тоойдоххуна бары билэбит дии, закон притяжения. Били тэҥнээҕин туох барыта тэҥнээҕин булар диэбит курдук. Үчүгэй үчүгэй туруктаах сылдьар буоллаххына, үчүгэй тэтими дьайа сылдьар буоллаххына, эйиэхэ эмиэ үчүгэй тэтим сыстар. Онто били эрэйдээхтэн эрэй арахпат, муҥнаахтан муҥ арахпат. Кыыһыра хайыы сылдьар буолуох, оннук эмиэ кыыһыра сылдьар киһини көрсөҕүн диэбит курдук. Итини барытын оҕолорго кыраларыттан быһаарыһартаххына сырдык, ыраас. Чону өйдүүр буолаллар, өйдүүллэр үрдээҕин. Холобура, Японияҕа эн оннук үөрэтэллэр. Инньэ гынан дьоҥҥо били кинилэр утары олорор киһилэрин өһүргэппэт курдук сыһыаннаһаллар туохха барытыгар. Ол иһин ити көрдөрүүлэринэн билигин сүүс сааһын ааспыт дьоннор иһин туохта сүрдээх хаамыы элбэхтэр Японияҕа холобура. Ити курдук. Оттон холобур билигин соцсеть үйэтигэр диэххэ араас видео барыта кэлэр холобур биири этэн аһара була холобур аҕалар холобур оҕобун көмүскүөхтаахпын диэннэр холобур учууталга түһэр түгэннэрэ баар. Сыыһа буллаҕым. Ити туохтан тахсара дии саныыгын уоннаттан Ото билигин батсаабынан ити этиим элбэх сиргэ тиийбитэ баарын истибитиҥ буолуо дии били. Киһиэхэ абааһы киириитэ диэн. Итинни маннык диэхпин хатыылыам буоллаҕа дии. Киһи оҕо сааһыттан били хараны мунньар эбит иһигэр. Хахаҕа былыргыта түбүтэһэ туолааһына ааттыыллар эбит. Ол курдук холобура чэ били хом санааҥ, кимниин эрэ өһүргэммитиҥ, Маны мунньуллан маны үксүөр кыргыттарга үксү мунньуллар эбит күскэ тоойо хана кыргыттар мөлтөхтөр бу уолаттар куду аахсан испэттэр хайаабаттар иин инник гынан интикэдэрэ мунньуллаа мунньулла мунньулла алар эбит уонна бүтэһигэр уйулҕаларын хамалайар психологический блок диэн нууччалыы этэллэринэн психологтар ол ол онтуоҥул аатаҕынан абааһы буолан хаалар эбит ити тугунан баар киирин эп Политиканан да киирэн иһээп, холобура, мин кими эрэ абааһы көрөбүн, оннук маннык этем эттээт буолтуна кинини көрдүлэр даҕаны той оргуйа түһэллэр бааллар бат оннуктар хиллэри бырдаҥалы бырдаҥалы ити киниэхэ кининэн абааһы киирэн хаалбыт саха тылынан саха итэҕэлинэн эмиэ киирэн хаалта ханы итэҕэли билбит киһи ханна эрэ бэйэтин уже били ордук хананаар чэ барайдахтар билбэттэр диэбиккит уже туох гордыня индиэнтин нууччалыы түһүтэн ордук хананааһын холобура Итинэн эмиэ бааһа киирэр, спордунан эмиэ киириэн сөп. Дьахтар эр киһи көрдөр хайаан да үөскүүр. Ити кинилэр тойдахана хара күүстэр, абааһылар диэххэ, кинилэр хара энергиянан аһыыллар. Онтон һырдыгыҥ һырдыгынан, алгыһынан диэн олороллор холобура үтүөннэн. Ол иһин эһини этиһиннэрин охсуһуннаран хайаан инчэ били кинилэр аһыыллар. Аны киһи иһэ киирэ алаллар. Мин дии саныыгын. Холобура, дьиҥинэ киһи ырдык бэйэтин төрүөҕүттэн. Таҥара иһин биир ырдык дьону үөскүүр, үөскэтэр. Бу оҕолор ырдыктар бат кыраһа дьонно. Холучу баатык ханна баар хайылла. Тон аттахтан наайа ол киттиэн иһэллэр. Үтэһэлэрэ туолан иһэр. Бүтэһигэр холоро абааһыҥ туолааллаҕына биитэр ити дьахталлар холоро истерикэлииллэр, ииримтиэллэр, бырахтараллар да диэххэ холобура ити эмиэ абааһы улааппытын билиэтэ. Бэйэлэриттэн таххан хаалаллар. Дьиҥинэ кинилэр бутахтар буолла. Кэлин кыбыстыахтарын эһэп оннуктарыттан. Онтон ол түгэҥҥэ мин дии саныыллар. Ол иһин итини бэйэҕиттэн хараҕын тутарга үөрэниэхтээх эбиккин. Искэр баар хараны. Уонна уулларан эбиэхтээх ону. Мунньубаккын. Аны ол үтэһэҥ туолан хааллаҕына, биитэр эн бэйэҕин өлөрөҕүн, биитэр атын киһини өлөрөҕүн. Ити бэҕэр өлөрөҕүн диэн ол аата ити били ыарыыларынан буоллаҕа. Ол быраак, аутоиммуннар ыарыылар оннук маннык ити сыыйа уонна ити эрдэ баа өлөн хаалаллар ин дьоннор. Ити төһө туолаҕына депрессия, санаа түһүүтэ, стресстанна, стресстаатым мин да дьэ буолаллар. Ити барыта низкая вибрация эмиэ, намыһах этим. Хитинниккэ дьэ били оҕустараҕын үрдээҕин. Ол иһин ити наар тиэтэбин да турукка киирэҕин, онно үчүгэй туруктаах дьаһататтааххын күнүбэ. Кэлин бэйэҥ үөрэнэ хаалаҕын. Ону ону хайдах Оччотугар маннык биитэр тэтимин үрдүк буолар, биитэр чэ түһэр да буолар ортотугар түһүөхтээх. Онтон аллара түһүөхтээх. Бүгүҥҥүттэн хаалыр буоллахпына мин тугу гыныахтаахпыный? Дууһам ыраас буоларыгар. Бастатан туран итэҕэлэ көрдүөхтээх. Ону билэ сата. Ону билэ сатаан, ону сөбүлүүбүн. Дьиҥэ иһин уһуйар дьоннор бааллар итэҕэлгэ. Көрдөөбүт киһи туох да элбэх, наһаа элбэх кинигэ да суруллубута. Ону киһи көрдөөбүт көмүһү булар. Тоҕо диэтэххинэ, ити этэрим курдук, ол ону кыайан уулларар им улаханын таҥараҕа итэҕэйиэхтээх. Таҥара диэн итэҕэл хатыла. Онно ити урут христианство хыбы сылдьыбыттарга ма билигин ити бэйэбит төрүт бэйэбит төрбүт. Таҥара биитэр аар үрүҥ тойон диэн ааттыыллар, иккитэ ааттыыллар. Сөп. Ол оннук буоллаҕына дьэн ууллара эбиһэ, мунньубаккын, мунньуохтааххын. Дьэ холобур мин бэйэбин кэпсиибин дии. Мин булгуччу дьиэбэр тугу эрэ үлэлии сылдьар буоллахпына, бэйэм да билбэппинэ кыыһыра сылдьабын. Ээ. Ону биирдэ эрэ тутан ыллым. Тоҕо кыыһырабын диэн бээрэ. Онто биллэн турар, эмиэ хойуутун ханна эрэ хаччы оҥоруохтаатыҥ, үллүөхтээтиҥ, ону эн бу дьиэҕэр сылдьаҕын, чэ барытыннык. Аны ханаан куту оҕо ааскыттан сыстан кэлбит эбит, ол онтуоҥ эмиэ. Эн үлэлиигин, дьэ били кыыһырарыҥ, били ким да үлэлээбэт, били баттаммыт, хайаабыт киһи буолаҥҥын, били ол онтуоҥ инник улаатан-улаатан сыстан кэлэр эбитин бир оҕо ааскыттан. Көрдүм, хайдах курдук мунньулларын. Бүтэһигэр буолла мин оҕобор холобура эн сурубойорунан маннык гынаттаатыҥ, тоҕо инник гымматыҥ диэбит курдук кыыһыран киирэн бар. Ну хантан билиэккиний батта, хаһан да туттубатах киһи. Ити биири туттуу. Массыынанан иһэммин холобура кэннибиттэн сигналлары итиби быһа киирэллэр хайыылларын холобура оннук күн тохторгун тохтотон барамын кэһэтэ түһэн биэриэхпин баҕарарым холобура. Хата оннук түбэспэтээҕи үчүгэйин диэбит курдук. Оннук кыһыбап буоллум эмиэ тутаммын холобура. Итини хайдах хайахтааххыный? Таҥара холобура хас биирдии киһини бу тус бэккэ диэн билэбит киһи кута өлбөт. Киһи кута өлбөт, эн бу буор кутуҥ өлөр түгэн буоллаҕына эһин биир өлбөккүн холобура. Иннэ гынан борто дойдуга хас биирдии куту тургутуулара ааһа ыытар. Онтон эмиэ эҥин-эҥин буолар, холобура, биир буолбат. Кимиэхэ эрэ баай киһи олоҕун ыытар, кимиэхэ эрэ ыарыһах олоҕун диэбит курдук. Чэ, маннык барыта тус туһунан буолар буолар. Ол иһин бу киһи эн курдук буолбатах. Эн курдук өйдөөбөт, хайаабат, туһунан тургутуу бара сылдьар. Ол иһинэн кинини алы гынаттаах, кини таҥара оҕото эмиэ. Били истиҥ иһирэх, сырдык иэйиннэн. Кини таҥара оҕото, ол иһин мин эйиигин алы гынабын дии. Мин ийэ кыыһырбаппын. Эбиитин өйгөр өссө дьүһүйэн, кууһан ылан бараҥҥын, һыллаан ылан баран алҕаама ыытаҥа эбиһэ.